Hello, hello. Tuni'n a, hello, hello. Thaikawi Lelpi channel a dingin a, Lamka mi lar mahmah mi teng, a neu lian a theih, Pa Khum toh houlim thei dingin a i om thei a, kipahhuai sa. I houlimna kha bangteng kigen khe ding hiam chih kithei nai kei a. Face to face a, tua bangbang gen khawm a, saulou houlim ding chih ahihmanin a, ana ngaihsut dingin a kon chial e. Hello, Pa Khum. Hello, hello. Hichibang hun hoih hon pia, Pa Khum toh kipahthu gen a, tuni'n a i houlimna pan ut ahihmanin a kha, huai lam ah i lut pah di. Lamka ding a mi kuapeuh in a theih leh, mi tengin a a min a zak gige, a theih gige, Pa Khum, James Khuma Hauzel hi tuni'n a i mai a om ta a, houlimpih thei dia hun hoih tak hon piak ziakin a masa in a kipahhuai sa in a tungah kipahthu gen ahi. Kei leng kipak e. Pa Khum, ahihleh nang hi a neu a lian in hon thei ahi a. Himahleh leng hiai a YouTube channel a ding bik in a, a deihhuai ziakin a, nang tanchin saulou hon gen masa ve le. Zi leh ta bangzah nei, ahihkeileh unau bangzah chihte vel leh a tuamtuam maw. Ken zi khat ka nei a maw. Hun mahmah chih ding te. Arunachal te, Adi nam te maw. Ingborang ahi a, ei pau in a Hamuanching ahi a. Pathian in hon piak leuleu ahi chih ka thei a, ka kipak petmah. Huai chiang a tapa nih ka nei a, khat pen Samuel Lalbawi Hauzel maw. Kum 13 ahi a, a nihna pen Gabriel Mungbawi Hauzel maw. Kum 11 ahi tuak. Huai banah sanggam ahihleh sagih ka pha ua, pasal thum, numei li, kei u pen ka hi. Oh, ahihleh tu leh la koi veng a om na hia leh Lamka? Central Lamka, Pumkhuthong Street. Oh, kipahhuai, tanchin saulou i za ta, kipahhuai sa. Pa Khum hi missionary bang a leng kuan ngei chih bang leng na kiza in a, hiai lam toh kisai neuchik. Bangchidan a va kuan kha, chih toh, bangchidan a hong kik nawn chih kal maw, saulou non gen thei leh. Missionary a ka kuan kha, bang khat, hiai kum 14, kum 15 bang a pha ta maw. Oh. A tungin a Sikkim, Darjeeling ah kum 2 ka va om ua, ka zi toh ka kiten zoh phet un a maw. Huai mai in a kha mission mobilization, all India level a maw. Nei in a state tengteng leh va kipasuak capital teng. Oh. Train a kha 6 sung bang kitai dan e ve. Hiai Kanyakumari a kipat. Oh. Chia, hiai North East te, hiai tunglam Delhi maw, Mumbai huai banah, hiai North East a, hiai Mizoram maw, Christian omna teng bang. Khopi teng kipasuak. Huai, hiai, huai khit in a, tua ka gen bang in a, Sikkim leh Darjeeling ah kum 2, huai khit in a, China kum 10 va om in, huai lai a kha, kei leh India hong pha zual, Covid kipat tung lai hia, ahihleh, sawtpi ka program tampi om ahi chu huai a kha. Ahihleh, lele Covid in kha, huai lai Covid kha bang dinmun dia chih kithei lou maw. China airport khong khak pan uh chih ka theih chiang kha, kha mai, a dinmun di kithei lou chiang a, kha nih kha thum kal om leh ngai khol dia a. Chi hong pi khe kha ka zi ka tate, amau kia om ahi chiang a. Bangchi bang dinmun, a Covid natna kha kuamah kithei lou ahi chiang a. Ei leh amau lak a ki om tuan lou chiang in a, kha thum khong bek a hong bei mai na lou dia chih hisap a hong kipi kia. Ei leh hiai tan ki om kha. Ahihleh missionary a na kuan kha kuate hon sawl deuh a, ahihkeileh nangmah voluntary a independent a kuan na hia, chih bang. I voluntary independent. Ahihleh China i chih chiang a kha pau chi tampi om hia maw, Mandarin chihte bang, ahihkeileh tuamtuam om hia. Nang omna lak a te pau zat kha Chinese sapsap din bang lam deuh ahi ua leh. China kha a tangpi a, a gam pumpi chi mai ni. In a kha Mandarin zang un maw. Putonghua a kichi a amau pau in a, huai leh common people language kichi na hia maw. Huai pen kha va siam, i siam leh chu, a gam pumpi a zat theih chi. Nang leh na va siam sim man dia maw? Bang a expert chu ki teuhteuh lou ziak chu kum upat nung a va kilut ei cha maw. Naupan lai kipat a hi leh chu kum 10 sung a chu kinal zou mahmah di. Hi leh leh man louhna di tan kithei chi din te. Siam siam lou tu tuam hi leh, Mandarin pau bang leng ei mi siang a pau kiza khol lou ei cha neu chi kan tho cheu ve leh. 你好，怎么样？吃饭了吗？ A khiatna toh non gen leh kibuai, non gen kei leh kibuai ve. 你好, hello chi ma, nai a maw. 怎么样 chi, how are you? 吃饭了吗 chi chang a, a ne ta maw. Ai leh, dotna hou chi khat. Huai lam a ei mite toh kibang mahmah mi tampi va mu din ka gingta a. A mel theih bang simsim, chih dan deuh khong na va tuak kha thou hia? Tuak tham e. Bazar a i va hoh chiang bang a. A kare hiai leh, New Bazar a i mu ngei mah bang a chi. I mu mu sa khong i leh kilawm chih dan deuh kha. Ki om in, huai China kha nuam mahmah ve taktak a maw. A ziak chu ei lawi kha, bang a, i culture i tawn dan maw, i ngeina chi mai ni, i mel na san hi leh, kidang lou i chiang a maw. Te khin a ei India ki om a chu, Delhi a kum 10 va om a. Inntek tak, mi na kha, hon koih dan uh tuam mahmah lai. Hi leh China, Chinese pau va siam leh chin a, va om leh chin a, amau lak a va om leh chin. Chinese mi hia foreigner ni kuamah hon thei khen lou di. Inntek tak a va om thei maw kei chu. Va nuam, va nuam. Khatvei bang foreigner te len deuh mah. Huai lak a dawr a, Guangdong City, Hong Kong gei lak hin. Huai lak a ka va hoh lut leh, ka va lut leh. Hiai lak foreigner te lutna hi. Local Chinese te mah. Huaite van lei kiphal lou ahi. Foreigner kia ki customer te. Kei foreigner kei ve, India kipan ahi ka chi leh. Hon gingta mahmah lou. Bangchi nang zaw gen nei. Kisel phialphial lou. Ai leh maw. India khopi mun tuamtuam pai chia kha Chingki chi bang maw ai kei leh. Chinatown sa ai kei leh Thailand apan chi bang. Keimah mah bang leh ka zin lai in ka tuak kha cheucheu a. Huchi kawmkal a China te'n kha koi lam mi deuh toh hon na guk ua ai kei leh a gam mi mahmah den a na gen dan deuh a. Hon chi vek mai uh hia ai kei leh tehkhinpih deuh hon nei uh hia? Amau pau va thei a chia, ei pen kha chia, amau pau ei pau leh chu, amau pau dan hon thei mai un, amau mi bang a maw, hon thei un, hi leh leh, i hihna tak hon theih chiang ua, Indian hi chih chiang a, gintak haksa sa mahmah. A ziak chu, amau ngaihtuah dan a, Indian i chih leh kha, mi vom sim deuh mah. Mit lian deuh chih te lou. Huaite dan a kha hon koih thei lou ei chu. Mak sau maw. Huchibang Indian mi om uh hia. Maw. Te khin a Indonesia ka hi, Burmese ka hi, maw. Ai kei leh Thai mi ka hi chih leh hon gingta zaw lai deuh. Ai leh maw. Tulai politics toh gen kai zual ta leh. Ei lawi bang China te toh kibatna khat nei thou hi na i pu pa te huai lam apan hong kipan chi pawl bang leh om ahi na maw. China te toh bang kizop dan nei thei hi leh, a effective zaw diam ai kei leh, a lauhuai zaw diam chih bang a, bang ngaihdan na nei. Khai. Politics lam et in a maw. Huai zaw, China pen kha i border taktak hi leh maw. Te khin a Myanmar bang hi leh maw. Ai kei leh China influence bang hi leh maw ha zaw hi leh. Army te khong ha zaw hi leh chu, amau in a voice bang nei pha hi leh maw. Huai a kha, China politics kha sai thei pat ding ka ngaihtuah a. Huchi lou a, China i chih gamlapi hi lai chu thu khat a, nai chik la gamlapi hi phot mai in. A huai ziak a kha thil lauhuai pi hi, a ziak chu India in a kha hon against pah di maw. Huai ziak a kha hiai geopolitics taktak, ai huai leh international politics taktak i chih chiang kha. For example, Naga te bang en leu chin. Ai kei leh Manipur a PLA te khong maw. Ai kei leh midang tuamtuam. Foreign country va bel te kha tunin a lohching uh hia. Maw. Foreign toh, foreigner toh, i chia kizop di chih chiang kha. Secessionist movement hong hi ta chu. Independent fight hong hi ta maw. Huai kha thil paisa mi mahmah lou ei chu. Huai ziak a ei lawi in a hiai a state khong, UT khong demand maimai a. Huai China khong toh va kizop di chu ei leh ei a dia hoih sang a, a se lam hon tun zaw ding. Te khin a nam lian tham maw. A mi leh tam chu. Huai ban a China in leh hon army te mahmah hong lut di khong i ngal kei leh. Ei kia chu huaite kha hi thei lou. Te khin a Burma khong lai chu Myanmar bang leh. Tuna army te na maw. Civil mi kha, chi mai ni, huai military rule a paipih in, mipi'n thuak na mahmah uh ve. US in ka support chi. Maw. Hilele US in a army a sawl lut kei mawk leh, a mipite bangchia hat thei di ua. Tekhin a China in kon support a chih leh a army hong sawl ngai chu. Tuna Ukraine bang leh en leu chin a Western country te'n ka support uh chi. Gavan pia pia Ukraine mi kha million a million ahi chu maw. Hilele, tu dinmun a kha lel lai uh ahi chu. Huaiziak a, chi chu, kipanpih taktak di chih leh, army hong lut uh ngai chu. India dou chih khong thil na mai hilou. Huchi maw ka en diplomatic play a cha. Hi thei mawk lou. Ahihleh China lam mah kidong zual lai dia. China bang province lak vel khong a nang va nasepna kha. A reception ni chi diam Pathian thu a zak a pom siam pahpah uh hia chihte bang maw. Bang province lak vel a va semna hia chih toh maw. Kum 4, kum 5, kum 6 lam ei chu chu huai a Vietnam maw. Gei lak a. Bang a huai, Guangxi province kichi a khopi Nanning a. Huai a ka va om ua. Kum 5 leh kim, kum 6 lam ahi di chu. Huai pen kha ka tapa upa pen leh pianna mun ahi a maw, ka ngaina mahmah ua. Huai ban a, huai khit nung in a Hong Kong nai maw. Tua Factory of the World a chi mai Guangdong province a, Guangzhou city a maw. Kum 4 lam hong om nawn ka hi ua. Khopi lak kha a nuam ka sa zaw a, a ziak chu, mi leh open zaw maw. Huai cha China te kha pil mahmah un. Ei dan deuh a tekhin a na, hiai kholak khong a evangelism nei a, i cha, i theih ngeilou leh hileh, Pathian ngeilou khong hileh leh, Pathian thu khong kha cha, mi khat stranger khat in maw. I va gen leh leh, i approach a ti kha leh hon ngaikhe pah mai un. Amau khau chi bang hilou e, China te kha. Mi a theih chet uh masak uh ngai. Na thugen kha, hon gintak theihna chu kua na hi, na background bang a. Chi khong mi sui det det ve ua. Huaiziak a kha Pathian thugen baih sam lou. Huai ban a i cha public a thugen kha, kidal hi maw, phal lou dan in a phal lou. Ahihleh, communist gam hia chu amau kha. China kho, police te khong na man kha khol lou hia, ke report khong om khol lou hia. Na om sung in a. A huai dan a chu, China te'n kha religious freedom nei thou ahi chu. Ei na theih dan a, tekhin Orissa hi state in ahihkeileh huai lak a, a area om ei chu maw, India bang a leh tangthupa gen theihlouhna mun om ei ve. Huai va gen mawk leh chin police te leh, amah tu om lou de. Tu khat a. A state dungzui a, ahihkeileh a province dungzui chi mai ni, huai chu state a chi ka province maw. Huai ban a religious freedom nei un chin hi mipi ching khat ahihleh ama deihtelna a Christian suak thei chu. Hilele kuate hiam pressure ziak hilou a maw. Huai dan a leh, huai dan om in en le uh chia kha dan in a phalna tan kithei, dan in a phal louhna tan kithei chu. Huaiziak a kha ei lak khong bang leh leh chi. Min kha bangmah dan theilou di khong hon sa mai thei uh. Hilele a diktak a gen a, China kum 10 survive chih kha mi tam lou ahi ve ua. Huaiziak a dan teng thei, dan teng ka thei chih ka chi zenzen kei. Hilele tekhin a na mission worker khat China kum 10 a survive dou leh, mission organization lian taktak te bang in a chu, hiai pen chu maw, chia, bang a a koih dan khat uh, chi mai ni credibility nei ei chu, mission work hi mi maw. Hilele huai pen kha, Pathian kiang a hiai kha thupina ka pia a, Pathian ziak vek ahi a. Huai ka genna ziak kha achievement khat chu va kinei himhim maw. Mi non theihpih khol lou a. Hilele huai kha ka kipahna mahmah ahi a. Hiai teng ka survive theihna kha Pathian ziak ahi. Pathian in a humbit hi kei leh independent a va kikuan hi lai chu. Leh Pathian kha tasam lou a. Hiai teng non tun thei chu kipak mahmah ka hi. Ahihleh maw. COVID-19 i chih kha a om a. Hong kipanna kha Wuhan City chih hiam ahi a maw. Hiai khopi na va pha kha ngei ngei hia leh. Wuhan chu pha lou. Kigamlapi chih nai maw. Tua ei lam dan ei chu. I chai, bang a Delhi leh Mumbai kigamla maw. Bang a Mumbai a om, Kolkata ki om te'n a Delhi va bawk phak haksa. A poimoh kei leh huai dan ei chu. Mawl chik in a thil dang khat nuihzathuai sem kidong ding a. China chih chiah Jackie Chan, Bruce Lee chih khong, Jet Li chih khong lungsim a om mawk in. Huai lam ten kha hiai a martial artist te lawi khong uh ana minthang sak thou hia. Kua hiam Thailand a hoh leh Pau Pu bang va mu kha di kisa chih dan deuh type in a, na om kha hia, na va mu kha hia chih khong bang. Jet Li khong na va chibai kha hia. Huai dan lamlam leh kingaihtuah khol kei. Hilele, hiai a kipat ka gen uh chu. Indian film i et chiang kha, Indian film a kha vailamna tel hi mai chu. Ahihleh, huai dan a kha, China ten kha vaite tengteng lam siam dia koih uh. Belly dance chi khong. Huchi dan deuh a, en leh kha China film i et leh kung fu maw. Om teitei chi mai ni. A tangpi a maw. Huaiziak a kha, en a kha China teng bang kung fu siam dia kikoih. Khatvei ka Delhi a ka chi, ka va zin nidang pek a maw. Huai lai kha mi khat in, Bangalore hi zaw. Bangalore kum 2 va om kha nga. Huai lai a mi khat in a gen zaw, kung fu na siam e. Kung fu hon zil sak in, China te hon sak ziak a. Cha Indian te nai leh lam siam dia kikoih. Huai dan hi. Hilele India mi teng a lam siam uh hia. Nang leh Indian na hia, kei leh Indian ka hi, i lam ngei uh hia vai la. Huchi dan deuh a amau leh huai lak a kha kung fu siam i chih kha Shaolin monk chih khong maw, Shaolin kung fu chih khong. Hilele amau kha hiai lam karate chih khong, ahihkeileh taekwondo chih khong kha sport dan a nei un maw. Huaite chu i naupangte, kei leh ka tapa nih kha taekwondo class chu ka va tel sak man zek a. Ahihleh na mission nasepna lam a zohna ding in a maw. Kua hiam China mission na sem in lut ut hen la. Kisak sawm hita leh bang thuhilhna na pe ut a, hasotna na pe ut a leh. Thil himhim kha a ground reality maw, a context theih ngai chu. A culture uh, a tawndan uh. Huai banah a culture uh, huaite respect kawm a maw. Banah, bang a, a dan uh maw. Huaite zil zek masak a. Huaite kha, huai chia poimoh pen a pau theih ngai maw. Huaite kha poimoh masa pen a, huai chia a religious sentiment uh, a philosophy uh, bang, huai tengteng kha theihsiam masak ngai. Na vanghuai mahmah e, tuin a, i politics lam ah i lut nawn ding a. Nang hi WhatsApp group leh Facebook khong ah thudik pipi, thuhoih pipi na gen khia, hang leh na hangsan a. Phathuai kon sa hi chih hi kon gen masa ut a. Huan a drugs toh kisai na fight dan leng a chituam deuh a bang a. Khen chiang in a thagum a nawk a ngaihna leh na lau tuan kei a. Thagum a hon khoihte leh na kihta tuan kei a. Pan nasatak in na la a. Ka theihkhelh kei leh mi khenkhatte'n a guk in hon phat mahmah ua. A langtang a hon phat leh om kha ding a. Huchi lai in a New Bazar lak bang a langtang a, khamtheih bang leng kiam mahmah hi a theihna om a. Thupi ka hon sa hi chih kon gen masa hi. Hiai lam toh kisai ahi, drugs toh kisai bangchidan a hichi a na pon na kha lua na hia chih toh kisai gen thei om leh. Kong pai tung ua kha, maw. Hichu ama a kum 10 lam paisa kha, Lamka khopi sung a kha, hichia drugs hi kha, tam thou ei chu. Maw, a zuak leh tam uh. Hileh kum 10 nung a kong pai a kha, lam gei a hichia, a drugs khong chia, zuak thang zeng zung mai uh maw. Meh zuak a zuak uh. Banah, a kikap bang ngawng koi zen a kikap uh poisakna neilou. A mipite'n a lauh bawl uh maw zaw a. Huai chiang a zan khong bang a leh chia, thang zeng zung mai, accident bang a tam a tam maw kisual chih khong. Lam gei khong a giak zeng zung mai uh maw. A huai bang leh, a la khopi sung a kil deuh hi lai leh lou. A lai zang tak sun lai hi zaw mah lai. Ahihleh, khopi Moreh bang leh drugs hong lutna khop tam ei chu. Khopi khat ei chu maw. Ahihleh Moreh sung nasan a leh huchibang omlou ve. Hiai a Moreh border a ken leh ka va pang a Tamu toh kikal a maw. Huai a line a kha. Huai a area om ei chu. Mipi muh lou hi ei ve ua. Ahihleh Shillong maw. Ahihkeileh Guwahati, Mumbai maw. Delhi. Lamka sang a drugs hi tam zaw ve ua. Hilele, huai city center te omna, bazar a, huai dan ni om ngeilou ei chu. Puakna thuai lou pen mah, Naga te khat in hichi'n hon gen a, Lamka teacher hong pang in a, a pai kik dek in a, gen a, This Churachandpur chi mai leh, ama gen dan maw. Lamka is hopeless. They have no future. Because all the youth, their culture is destroyed, chi mai chu. Ei leh, huai hun lai en ua. Lam kon gen di tuna environment kikhak ta, hong kikhek ta maw. Ama ziakin en ua. Lampi a na pawt chiang, Lamka lamet di na mu hia? A environment himhim dik lou ve. I pawt khiak chiang a, Lamka zaw lamet di om lou e, bawl zoh vual hilou e. A impression om mawk e ve. A dik hia leh. Huai pen kha, hial di lou, i thil muhte, i thil zakte pen kha. Huan a kha, mipi lungsim hon influence ahi ve. Huai kha poimoh mah, maw. Huaiziak a, ka tapa mahmah bang leh khatvei, ka dawr nei nung a. Huai ka dawr kong ua, ka ui uh va zong in, ana pawt khe in, huai dawr a om hi di va pai in ka chelh khol leh. Hong pai hak sim in ka va et leh. Ka dawr mai ua kihong nai lou ve. Drugs kikap lai. Ana en den mawk e ve, huai lai a kum 90 kong hi maw. Ka lungsim hon khoih lua maw. Ka re, ka chimul bang thou hial ei chu. Huai kha, khai. A lou theih lou ahi. A drugs pen, a kikap teng i kham zou kei di. A zuak teng leh i kham zou kei di, kei level a. Maw, kei officer leh kei kei a, MLA kei kei a, police leh kei kei a, kei civil maimai kei. Huaiziakin a, hileh, mipi'n a leh hon support ua, mipi'n a leh, bang a hon theih ta ziakin a, hiai zaw Pathian muang kawm in a, kei leh missionary khat ka hih ziakin a, Pathian a sepna bang in a, pan kon la di chia, pan hon la tou kei chu. Tua kha Pathian hehpihna ziak a kum 2 sung a i chia kha, hong siang maw. Chi mai ni 100% siang chi nai lou. Nidang toh te a, tuna lam gei a kikap mu nawn lou ni nei ve ua. A zuak kha leh ni om peuhpeuh di. Huaite leh mipite toh pangkhawm in a, tuna kha a hawl khia haksa nawn lou. Mipite kiang kon nget nop chu. Kei leh hun teng a man gige lou kei. Ka man hun a tun leh ka duty zel. Tuna Village Defence Force te leh duty zel kipahhuai mahmah. A man hun a. Mipite'n a leh khat leh nih chauh hi ta hi. Huaite kha i muhna munmun a, public a zaw hi kei un chi'n a. Hawl khe zel leh. Tekhin a zu bang leh vai maw. Petrol zuak bang in zuak mawk leh hi thei diam. Kilawm lou ei chu. A zu dawn kham di lou, kei muh dan a maw. Hilele, a kilawm tan om. Public a huaite hilou ve. Huai tan a kha, om thei kha, kipak lou petmah ka hi. Drugs hite huat man leh simmoh man hilou a, itna ziak a. I khopi, tunung chiang a, lametna beh om ding, deih lou a pang lai hi chih hi. I kitheihsiam thakthak kha, poimoh ka sa, huai hi kon behlap zual di. Ahihleh, tutung Lok Sabha election, MP election i chih mai kha, na hong ding mai deuh chih sim leh na hong ding kei a. Hiai tungtang a bang in hon ding lou sak ahia? Ahihkeileh din hoihlou zaw mah hi hiam chih tungtang a sau lou non gen thei leh. Normal situation maw. Tekhin a tutung a i buaina bang tuak lou hileh chu ding kha mai thei kei chu taktak a. A ziak chu Naga lam a kibot hiai bang a, Parliament Committee maw. Nidang a leh hiai election a, ana buai gige MP election a. Nihvei, hiai in a hong pawt, hon chia lou e. Election dek kuan bang leh, hon chial chial lai maw, nang dik leh dek lou na, nang bang mi deih ka hi uh chi uh maw. Hilele ken ka dawnna chu, khai, tua kha buai lai ziakin a i maban di kithei lou e, a hun hilou e maw. Chi'n a ka na dawng a maw. Ding leh chu Nagate vote leh chu bangzah hiam kimu di dan e. WhatsApp group kha chu na ngaihdan hoihtak a na gelh thou a, hilele kon dong himhim dia. Tulaitak khong MP i neih hun di hi zaw lou hiam? A ziak chu Hualpi a tua i tel i vote khiat dan apan a hiai lamte'n hon vote kei a ching penpen in thei di chu kua hiam khat ching de chiang na. Hon nelhsiahna uh kha, hon nelhsiah sawm deuh hia? Ei lam, hiai tribe apan chih om tuan lou na maw. Tu lel a Meitei gal a tel khate lak apan khat bang kivawk ching hi leh, Parliament a gen theihna di hun lem nei zaw lou dia chih lam sang et in a, et theih dan khat om thou a maw. Hiai toh kisai a bang ngaihdan na nei a? MP power bang a chih theih ngai mahmah in ka thei a maw. Ahihleh, for example, en a kha direct a MP di. Ken tua kha ka gen kha India dan teng theilou, kei chu kei theihna ching a ka gen. Ka theihna kha leh a dik zou lou, bukim zou lou hi mai thei lai maw. Huai ka gen ziak a kei gen teng kha dan thei a ka gen vek hilou ei chu, ken va study sipsip lou kei chu. Hileh kei muhna chiang a maw, kon gen dia, ka muhdan pen a dik pen leh ka chi nailou na. For example, hiai a, en a kha center a di direct a Manipur state paikan a maw. Manipur Assembly state paikan a MP tel hileh chu. Huan a kha utdan a non demand pi thei chu. Kei muhdan a maw. Hilele MP kha direct a center MP lou ei chu. Manipur state ambassador bang ei chu. Kei muhna chiang a maw. Manipur state in kha ama sik leh tang a center a sawl di. Maw, palai ei chu. MP. For example, tua i buai tu na leh Mizoram a MP pan a Manipur toh kisai a din a a gen dek leh bang a parliament a na gen uh. Nang Mizoram state MP hilou na maw, nang state lou pi a va chen na va buai. Te sia ve ka point. A party level a, te khin a Congress party leadership, MP tengteng majority khong thu zoh ri leh chu chu tuam. Ya, hita hileh maw, kon na pau tu zual dia. Tua Mizoram in gen sak theilou mah hi a. Ei state a panin ching hileh, chi tai chu. Voice nei sek na lou ding hi a, chi lai a ni. A huai pon ei chu. Ahihleh i demand uh toh kisai ei chu. Tua i demand uh kha UT legislature ei chu. Ahihleh MP khat in a kha Manipur Assembly thupukna kal in a center a voice raise theihna neilou ei va. Kei muhna chiang a maw. Thei siam e ka gen dan. Te khin a Manipur sunga i demand. Te khin a ADC ei chu upgrade di chih khong, ahihkeileh Sixth Schedule khong hilou chu, a huai tan a chu a phatuam mahmah ding ka gingta. Hileh Manipur a kipat a intuan di chih kha MP mohpuakna hi a theilou kei chu ken. Na thei siam e ka gen dan. Thei siam. Huai Manipur a kipat a intuan di a chih leh chu Manipur i represent nawnlou chihna hi huai. Thei siam e. He's against the state, the ambassador is against India. Chi dan pen, huai kikal a kha bang a, huai hial dia chu Manipur Assembly in a amendment a bawl di chih khong maw. Huai tengteng te kha, amau leh a kipat a leh agreement khat om ngai chu. Ole, ahihleh a ban i sawn dia, tu i buaina lam a lut zual leh. May ni 3, 2023 in a, Meitei gal thupi tak hong om a. Kichi ziatna i chi mai ding a maw, kikhenna nasatak mai a om a. Ahihleh, i panfuh mahmah ua. Panfuh hi napi a tawpna lam hi i chia. Heu deuhdeuh hileh kilawm chih dan in a kilang a bat hun om a. Hiai tungtang a, bang a na muhdan. I chia bei mai nawn get di i dia. Poi mahmah ka sa, ken leh maw. Ahihleh, May 3 hong kipan ei vai maw, ei buaina. Ahihleh, huai lai a i kipat tung a, bang movement a hong kipan a. Tribal movement hilou maw. Kuki nomenclature min a ging hia ging lou. Zomi a ging hia ging lou. Maw, Mizo a ging hia ging lou. Naga leh ging lou lai ve. All Manipur Tribal Movement dan ana kikoih ei ve maw. A sum makaih hilou hia. A sum makaih hi lai in. Huaiziak a tribal movement ei chu kipatna. Huaiziak a kithutuak hi vai. Nomenclature kuaman kigen lou. Huaiziak a kipangkhawm ei vai. Ahihkeileh, huai lai in a nomenclature min khat hong ging leh, huai movement a kipan diam? Kipan lou di. Ahihleh i demand uh kha bang a, Nagate toh, unau Nagate toh leh, unaute chim, kon chi mai dia. Nagate toh leh kibang, bang a i chih leh, Manipur, Meiteite na, bang a tribal maw, status a demand uh deihlouhna ziak maw. Huaiziak a kha kithutuak thei ve. Hileh demand i chihte maw, i uh taktakna dia kha, huaite kha political demand a hong lut tou ngai chu. Maw, political right hong hita. Maw, huai gam thu hong hita. Maw, forest thu, tungtang huai buaina khong ba, gam thu khong hita. Huai, a taktak a dia kha All Tribal Movement a UT sual chi om thei ve lou ve lam Manipur a. Huai chu a poi mahmah kha. Thei siam hia? Ahihleh tua Nagate a hong tawm khiatna uh, chiam hong kikoih khiatna uh bang ziak pen tak hi'n na koih a leh? A huai pen ei chu tua kon lut dekna pen tak. A mai na leng, maw, tribal movement ana pai ina Sixth Schedule ina fight ve ua leh. Ahihleh huai a, a deihloute kuate Nagate. Bang ziak, amau center toh tawk ka nei uh chi ve ua. Tuna leh political demand taktak a i hong lut chiang a, Naga te kizuk khia uh bang a, kou framework agreement nei khin ta ka hi uh chi. Kihongna khat, ka political goal uh a chiang khin ta chi kei chu. Huaiziak a tribal movement pen hong fail ahi chu. Thei chiam maw? Ahihleh tua kha a ban a maw. Huai pen kha non Naga teng chi mai ni. Huai teng kha, huai movement hong suak chu. Ahihleh, UT hong ki demand ta. Ahihleh, Zosuan tengteng movement hong suak ta. Mizoram bang hong pang ta. Zofa vek kan ni e, maw. Zotate vek i hi ziak. Zosuan vek i hi ziak a sia, a movement hong pai tou ahi chu. Ahihleh hong pai tou tou. Tribal movement to, Zosuan movement to, ba. Nomenclature movement a hong lut dek a ba. Yeah. Local problem hong suak dek dek ta maw. Hiai hi three bills gen kha lou theilou sek ahi a. Three bills lai bang leh kipan fu mahmah maw. A zohna lam kha duh thusam zou lou. Huai bang deuh a hong pai hong bei kha di. Lauhuai sak ziak a gen ahi a. Ahihleh from now maw. Tua i dinmun apat in a bangchi pai leh. UT with legislature chih bang mu thei ding a gintak huai a. Manipur history a Zosuante history sui vengveng leh maw. Nomenclature khat a pai thei hilou. Kuki kia leh pai thei hilou. Zomi kia leh ka pai thei lou, Hmar kia leh pai thei lou. Hiai kha i theih chet mahmah uh ngai ve. Hun paisa Zosuante history en ta lou chin, nomenclature khat i hong emphasize chiang i sung buai ve. Maw, i sung a i kidouna hon piangte en vengveng ua en kik ua. Nomenclature khat emphasize ziak ve. Maw, Zomi kia chi di chi leh a ulou tampi om di, Kuki kia chi di chi a ulou tampi di, Hmar kia chi leh a ulou tampi om di. Huaiziak a tua a solution di chu bang ahia chi leh, hiai UT legislature maw, Zosuan tengteng in i lohchan chinna di a om sun chu bang ahia chi leh, Zo maw, i pom theih vek kei leh leh maw, Kuki, Zomi, Hmar min a pai ngai. Hiai teng mutually accepted, mutual respect, same level maw. Ai kikoih a, tungnun zawk kitoh lou a. Huai pen kha, i omna mun chiat a, Zomite leh a hihna bang ua om deuh, Hmarte leh hihna bang ua, Kukite leh hihna bang ua. Huai pen a kituak a, hiai nomenclature a biktakin a Kuki leh Zomi i ki accept tuah kei a leh, then three bill bang i hong puk siat deuh, baihsam mahmah ding. Ahihleh na muh khawlna dan in a tua pan i movement uh in a bangtan khawng hon dai tou lai. A movement chi kei phot ni, hiai buaina in bangtan khawng dai tou lai di in a na gingta. Gingta ki phot ahi. Khai, hiai pen zaw gen haksa mahmah ve, a ziak chu ei lam tupguhna leh ei lam pankhawmna hiam, ei lak a a kizuak omlou maw. A kua teng a hong kizuak diam chih thu khong bang hong hi din maw. Huai kha predict haksa mahmah ve. Huai ban a i pankhawm tou zel ua, UT muh taktakna dia bel center in a, tekhin a hon reject leh bangtan in pang ngap lai di ua chih khong leh hong hi tou din maw. Ahihkeileh, nang sai kha kei, sai kha lou zaw i thei khol kei a chi ni. SoO nuai a om maw, Suspension of Operation nuai a omte bang lakkhiat taktak in hong om hen la maw. Center bang in leng hiai hi maban sawn nawnlou di chi phut bang hileh, tualgal nasatak a pian lou diam, ahihkeileh a dai zaw diam. Nang specialization line ahihkei tak leh la ngaihdan ahi maw. Patina. Kuan a thuak zaw di maw. Manipur government in leh thuak zaw maithei, en leh kithuak maithei, center in leh thuak zaw maithei, center tunga helna leh hong pung zaw maithei, state tunga helna leh hong pung zaw maithei. Huai a local a leh, bang a thau, ei kikal a leh maw, kisiat kinakna kidouna ahihkeileh, bang a hiai sanga gun culture leh hong uang zaw lai maithei chu. Huaiziak a India pumpi a dia leh hoih zaw lou maithei. Center in thei luai chu. Huaiziak a kha, a tunga hiai SoO group te bang leh a tunga hiai, chia, state level a neih ma bang leh, huai underground chi mai ni. Huaite toh a tuam mawngmawng a army te'n a suspension of operation maw, ceasefire ana neihpih khin huai chu. Huaiziak a kha ceasefire neih pen kha army te'n a leh hoih pen ahi a chih ziak a ana neihpih uh maw. Huai pen kha chu A implication di pen chu ei lam a bangtan in pang zou a chi hong kinga din bang huai pen chu leh, huai a thau tawi te, power tawi zaw leh, a strength uh leh a weakness hong kinga di. Ngai chu gen theilou. Ole le, a ban ah, ka dotna bom lai a. Lamka khopi maw, bangchibang in a pan la tou leh tua sang in a khangtou semsem dia chih lam toh kisai. Ngaihdan hoihtak na neite hon gen khe ve le. Kei chu thil himhim kha ka approach kha holistic hi maw. Holistic kichi chiang a, thil teng poimoh, area teng poimoh, i dam theihna dia leh i taksa kep ngai. I lungsim leh kep ngai. I khalam leh kep ngai. Maw, theisiam hia. Huchibang a kha, khopi khantouhna dia leh, thil teng kha et kim ngai chu, balance taka thil kha pai ngai. Tekhinna, tui lam kia hoih leh, maw, ahihkeileh electric lam hoih tuan kei leh phatuam lou. Lampi kia hoihna, maw, huai ei a siangthouna khopi khong a, attract dik zu leh sa, maw, dim, hi dim leh bangmah phatuamna om tuan lou. Sum a tam in tam lou leh leh, maw. Huaiziak a, hiai tengteng kha hong ki balance ngai. Hilele, hiai lak a poimoh pen chu, mihing ei chu poimoh pen. Mihing ei chu, maw. Huaiziak a tuailaite, maw. Hina, a mipi mahmah kha, Christian gam i hi a, maw. I Christian na pen tawisang ni. Diktatna mah poimoh ka sa a. Huai kha khantouhna di. Huai ban a, a poimoh ka sak pen chu, ken chu, bang a, hard work, maw. Kuhkalna, zan lam zek a IAS chu. Hong ching thak nu na gen kha bang ahia chi leh, maw. A gente 3 point, 4 point a gen a. Huai a, a point poimoh pen chu bang ahia chi leh, a gen nop pen bang a, hard work ei chu. Elon Musk in tuan a gen a. Elon Musk in a gen bang ahia chi na. Min dakkal 8 na sep leh, nang dakkal 2, 20 na sem leh chi na, amau sang a lohching zaw ding hi chi chu. Tuna China gamte khong bang maw, ahihkeileh Japan gamte khong, ena kha gam changkang mahmah hi chi maw. Ki eng maw ke US bang maw. Ahihkeileh ena amau ten a pil luat tuam nau hi tua in, i bang leh kum 10 vak ki om. China te kha pil a pil tuam diam kisa. Ei sang a hai zaw leh tam a tam ei ve tou a maw. Hilele bang a amau quality nei, hard working hi chu. Maw, ni khat a dakkal 16, 20 lam na sep leh poisa lou ei ve ua. Ei loi chu, dawr i hon lele, en ua hiai Lamka khosung en ua. Dawr i hon lele, dak 10 khong a hon pan. Office bang dak 11 khong kai. Ani, nitak lam dak 4 dak 5 khak nawn zel. Vaite en ua hiai dawr hong chia chia vaite dak 5 thou un. Dak 4 dak 5 kipan a kipan un hiai nitak zan dak 8 dak 9 tan om den. Tua kou inn gei lak bang vaite bang a dawr a om den maw, kei leh mak ka sak nan maw. Huchi tukin na sem leh bang ziak a ei leh lohching lou di. Tuni a vaite khong i gam uh economy hon laksak zou di chih i la leh, amau bang na sem leh, amau compete di zaw a. Hawlkhiak di lou ai chu. Limit bel bawl di maw. Hilele amau kha compete zou di a i om di. Amau khuak sang i khuak hoih lou zaw hi tuan lou ba. Amau sang leh kiha zaw mai thei ve. Maw, thu khat a. Huaiziak a ken i khantouhna di taktak ua, a bulpi pen chu Pathian nei in, a nihna hard working ngai chu. Huaiziak a na i sep sep leh kha i skill hong piang thei ve. Tekhinna, na sem ngeilou, laibu a skill nei sawm. Ken chu huai dan te kha, kei chu practical maw. China te bang leh practical, practical mahmah ua ti lai maw. A theory pen kha practice in na zuih kei leh, Laisiangthou na gen lou maw. Maw, faith without work is dead. Practice chiang kha, mi tampi tak tuna staff selection exam a va tel ua, a va ching ua kei leh, a du a da bang a, a va ching ua. Eleh huai a, ana sep, a sep taktak chiang ua kha bang ahia chi leh, a zil khak te va sem nawn lou, pi a tampi tak te. Huai a workplace a va sem pan, te pan a va. Ahihleh, ka na pau tu kha, sorry. Bang khat, movement khong a kha pankhakna nei khol lou na bang sim a. Bang ziak tak a hia, hon lak lut lou, eh? Kitom zak dia hoih lou, ya, i chi khop a, i gam pon a china. Lut de leh koi a lut din non deihsak a. Gen a. Koi organization a lut din non deihsak a, gen phot de leh. Huai zaw, thei haksa mahmah. Hi hin ta leh, independent de huai chia. Missionary a na kuan bang deuh sim a, independent mah na sep kha, thoveng sa pen na hi a leh, chih na ken kon le dot di. Ahihleh, common platform i neih bang a om, gen de le. Common taktak i neih theilou ziak a kibuai den hi'n ka thei a. Common taktak i neihlouh ziak a kei ka va lut leh common tuan lou de vai. Ka chihna in a, for example, a common lou, a common platform taktak lou ten kei hon deih di na sa. Kei chu common platform lou a om lou di kei ve. Theisiam hia. Ahihleh kei va ki volunteer mawk lou di. Common platform taktak a i vek ua Zomi, Kuki, Hmar, Mizo te'n a i pom theih uh common platform active om hia. Active taka gamtangte om hia. Zo United i chih lah active zou lou chia. Om lou leh chu ei i va tel bang patuam di. Kei chu huai chu ka mindset maw. Mi tampi tak ten, ba chia nang huai va tel lou, huai va tel lou. Huaite side neite lak a kei bang ziak a va tel de la. Ahihleh maw. WhatsApp group bang leh mi na khen chia bang chi chia nang pi pi non che zel ua. Hon phat om lai na hon gen chia bang leh om. Hileh a kilawm thou a, hiaite bangchin na tackle, na handle a. Na pon a vulvul thou hia, i mun mohna na zang zel hia, ahihkeileh bangchin a. Hiai hi ngaikhetute a dia leh theih tuak den ken ta maw. How do you deal with issues chi hia, leh gossiping khong toh kisai khong. Ka ha sei mai. A ziak chu bang ziak e. Ken ka gente kha hai hon sa diu chih ka theihsa hi. For example, buai tung in a maw. Ka gen ve leh. Maw, dawr ten hong di. Maw. Huai chiang a school leh hon pah di, a hong theithei hong di. Maw, misi leh vui di. Ka chih leh, a khuk leh, nang mihai na maw, buai lailai a, mi kidou lailai a, dawr hon di na gen, school hon kai di khong na gen, misi vui di khong na gen, gal leh kidou dou nailou a chu. Tun leh gal veng ta maw, ba chia school hong la. Ahihleh, tun leh ba chia gal veng ta maw, dawr hong la. Ba chia gal veng ta maw, misi vui la. Huai lai in a ka chih tung in a, ana hong in a, dawrte, ana hong in a, school bang, a biktakin school bang kha, kai theithei na kai leh. Tuni a, i economy hiai sang a hoih zaw zek di. Bang ziak, tuni a, school a kikai theilou chia gal tai tam tuam, mun dang a inn luah man a leh a tam maw, sum va sung lut uh. A school leh, kaina leh maw, a leh a fee pia tam uh, huai chia teacher te kam va pe lai ve, huai tengteng. Hiai a mi tampi kam uh di. Kikham khin, sum leng di, bei khin. Dawr leh hong gige leh, hiai sang a economy leh dan om deuh di. Thil piang khia leh tam di, hai chi lam a leh maw. Huaite kha gal douna hi ve kei chu, hileh tunung a hon zui thouthou. Ahihleh tun hai hon sa lai ve huai ka gente. Ahihleh tun a, Zosuante chung a unity di ka gen nak mahmah, tun a ka kikou nak sim a nang leh te dia. Phualva tam khong a. Hai hon sa ve khenkhat ten. A majority in hai hon sa deuh. Ahihkeileh huai a, a kikou koute kha ken bang ka muhdan tak amau bang gen leh. Ken thupi ngai di sa huaite. Ken. Hichibang a lungsim nuam taka om a, nui liahliah thei a na om hi, na hamphatna khat ahi a, chi teu tau zual leh maw. Mi khenkhat in a, mite gennate bang, kona, maw, thadah lou chiam lai nang hi, lakdan na siam mahmah a, kon buai buai nai chi kha, kon buai mahmah mai. Awle, tun a, heutupa Khuma, Pa Khum chih theih hi, houlimna zou ta hi a. A ngaihdan siangthou tak in neilou nui lialian genkhiatte hi thupi sa a, a tung a kipahthu i gen a, Pa Khum kipahhuai lua hi. Kipak e. Ngaikhetute'n a, ngaihdan i neih leh nuai a comment khong i pe ding a, kigensiat leh kimohsaknate hilou in a, kitunding tuah theihnate in a, kihoulim tou leh, i chi ahi. Tuni a hiai mun hon zangsak hi, Eureka, hiai hi a, hiai a tung a, a sign, a logo i chi chi hiam a hotel bang khat na kha, i mu thei a kipahhuai mahmah. Hichibang mun hoih tak Lamka zang a i neih hi kipahhuai sa hi. Ahihleh entute teng om nuam. Bye. Hiai mun hi Cafe Eureka hi a, Lamka, Zam Road ahi. Tua pen a, chiklai keu a, ban a ya, nek thei in taktak. Mun nuam tak a, ban leh zel, innkuan lam a leng thei, mun nuam tak ahi. Staff leng, a smile a, Hospital.